Azul xum, azul xakent zi jdid, anzuf zeg yinni d-ireḥgen ɣar uqta ḍsenten i ṛṛadyu n wuccen. Am tessnem ṛṛadyu n wuccen iwwi daɣ ad as-tṣenṭem x iPhone, iwwi daɣ ad as-tṣenṭem x Android, niɣ x Samsung, iwwi daɣ ad as-tṣenṭem x website. Aṭas n tawmat i d-issiwren, nnan-d a weddi aqa Reqbayel ɛdan-aneɣ s waṭas, rux umi nṣenṭ i uɣennij-a n Ǧurǧura, ata ɛerraz irḥeq mermi ma iṣenṭ i Iqbayliyen ggin ca n ḥajet, niɣ nnan ca n ḥajet, niɣ ɣenjen ca n ḥajet, niɣ. I taca i ijj usendif aḥmi d as-tɛawed dayes, tessendef d-as dayes. Maɣa ntwara illa xedmen, ntwara illa uyuren ɣar zzat, ntwara illa ggin tizemmar timeqqranin s lasatida-nsen, s lmesraḥiyin-nsen, amezgun-nsen, reɣnuj-nsen, tira-nsen, lkutub-nsen, ttelfaza-nsen, rradyawat-nsen. Aqa awḍen ruxa ɣar-sen ijjen groupe di Fransa, itegg, ijebbed ɣar listiqlal n Leqbayel officiel, ggin ddumand ɣar Lumam Lmuttaḥida ḥuma ad staqlent Leqbayel x Ljazayer. Rux wa nessen mani ɣa yeffeɣ manaya, walakin twara illa xeddmen, iggan ɣar zzat, iden neccin ixessa ad nekkar ad nexdem, ad negg tizemmar, ad negg ktar zi tzemmar ḥuma ad naweḍ ɣar ca n ḥajet ra neccin di Arrif-nneɣ. Maca neccin Irifiyen, uxa yemni wa nesseḥqar ca ixef-nneɣ, uxa d Irifiyen ggin aṭas n tmesrayin tizebḥanin, di lḥeqq ggin aṭas n lgarrat kuntra i waṭas n leɛdawat tuɣa d-itasen zi barra. Walakin di resnin-a imeggura, dinni ijjen tmesract, necc twariɣ-tt tuqeɛ si lmexzen, itsemma ijjen nnatija nini neccin ɛeksiya, itsemma min tuɣa itraja as-d-iffeɣ, iffeɣ-as-d arribis. Huwa umi yebda isɣara tmaziɣt. Di tɣuri-nni n tmaziɣt, labud tuɣa s bezzez xas ad ikewwen lasatida. U lasatida-nni ikewwen lakteriya d Imaziɣen, ruxa nessawar x Arrif ktar itsemma d Irifiyen, remden tmaziɣt mliḥ, u tɣeyyazen-tt mliḥ. Injinni qa ssiwreɣ x lustad Cahid Andic kid-neɣ icɛacen di tmensit-a useggas amaynu, maca dinni aṭas n lasatida nneɣni, aṭas ɛad tewriqt mara yectab, ad ten-d-nɛaḍ kid-neɣ ssiwren, axucen mamec twaran nihni tmaziɣt, mamec twaran Arrif, d mamec twaran tudert-nneɣ s kurci. Ag tmeddit-a, da ijjen lustada tameqqrant, txeddem di Fransa, di ljamiɛa n Paris, tessɣara aṭas n tmesrayin u nnuḍent i tmaziɣt, walakin ad jjeɣ ad tini nnit ma ɣa tessen ad tini xas zaya, u maɛa necc wa ssineɣ ca aṭas mliḥ, am tessent ad d-iman-inni, ad jjeɣ ad tini nnit, ad ɣ-tcerreḥ min tegg di Fransa. Awar-nnes ad nṣenneṭ i ijj uɣennij n Agraf Band umi yeqqar Jayi ad iniɣ. Azul ay aytma imaziɣen d suytma timaziɣin, ssitimeɣ ad yiri aseggas-nkum d amimun, ṣṣeḥḥa d rehna am uxeqqan iqdimen. Necc Massa Mina Bilafkiwi, professeur, directeur des études gi École des hautes études en sciences sociales gi Paris, directeur recherche gi Centre national de recherche scientifique gi Paris. Ɣari ijjen chaire de linguistique amazigh gi Paris. Mani sɣuriɣ tarezzut tussna n tmaziɣt i yinni gi sḥeḍḍan doctorat. Xeddmeɣ, qqaɣ, azzuɣ, sɣuriɣ x wawar i yeǧǧan g ddenya. Neqqar-as i rxedmet-a s tefransist la recherche en linguistique générale. Ɛawed xeddmeɣ aṭas x wawar n tmaziɣt, la linguistique amazigh, qaɛ min d-iqqnen ɣas, am aknaw la sociolinguistique, l'anthropologie linguistique, la philosophie du langage. Xeddmeɣ xelli ɛawed x umezruy n tmaziɣt, d usefru-ines, d yidles-nnes. Ḥaṣil qaɛ min d-tejja tmaziɣt, min d-tejja Tmazɣa, d min d-iqqnen ɣas, tehtemmeɣ zag-s. Rxedmet-inu, tiɣri-inu, tuca aṭas n tira. Aṭas n tira i ssufɣeɣ. Ssufɣeɣ xelli aṭṭas n tira x wawar n tmaziɣt. Ssufɣeɣ xelli aṭlas n wawar n tmaziɣt n Arrif. Qqaren-as i aṭlas-a Atlas linguistique du Rif. Aṭlas-a d amezwaru i yeǧǧan, i ixedmen x wawar n Arrif. Aṭlas-a ɛawed d amezwaru i yeǧǧan gi Tmazɣa tekmer, i yetkellafen zi kulci min d-ittawi tarezzut n wawar. Ma ɣa deg-s phonologie, morphologie, syntaxe, lexique. Deg-s, ḥaṣul deg-s grammaire, deg-s lexique. Ɛawed aṭlas-inu n Arrif, ismuna marra awar n tmaziɣt n Arrif, zik tama gi twaḥsaben Senhaja n Arrif, ar Senhaja Srayr n Arrif, ar Iznasen d Gasif. Qaɛ awar n tqebbara smuneɣ-t gi laṭlas-inu. Iqqim illa war n Ɣmara u din iǧǧi, maɣa awar n Ɣmara deg-s aṭas n taɛrabt. Ɣmara, tmaziɣt n Ɣmara, tudef-id taɛrabt g ijj n lweqt taqdimt, tazeggwami. Sad awar-nnes ibedder, u iqqim bu awar, u iqqim awar am wenni n tqebbar n Arrif nniḍen. X manaya u t-id-ssidfeɣ gi laṭlas-inu. Aṭlas n Arrif, ssufɣeɣ-t g 2007 gi Gliman. Maca g 2018 ḥeḍreɣ-as ijj n website, ma it ɣa tafem, u ma is ɣa tjebdem, ma texsem, sebra d menyat, fabwa. Aseggas-a, tekmer 20 sna zeggwami i bdiɣ rxedmet x laṭlas. Lḥaṣil, abrid-inu n trezzut x tmaziɣt d tussna-ines, bdiɣ-t umir ɛad ǧǧiɣ tameẓyant, takkuḥt am uxeqqan i twayaɣer. Umi ira yemma tameqqrant, qaqqat-inu, teqqar-i tinfas, tiḥuja, izran. G ijj n lḥeqq, qa zɣar qaqqat-inu d yemma i ksiɣ taḥebbuyt-nni n tussna n tmaziɣt i ẓẓuɣ x ubrid-inu n tussna-inu. U x ubrid n tussna-inu. Ayyuz i tussna, ayyuz i yinni s-issnen. Ad qadeɣ ckum, ay aytma imaziɣen, a suytma timaziɣin, marra s umeẓyan d umeqqran, ma yemma d ǧim, ad qadeɣ ckum d wenni netta, tanemmirt. Ad ɣeljeɣ s tmazirt, tenni d awar-inu. Inni tɛawed-as, ad tecwar wa di briɣi, wa ccayadini ɣadini. Arayda čunino. Ɣeljeɣ s imeṭṭawen, idurar n Arif-inu. Iwa ccayadini, arayda čunino. Iwa ccayadini, arayda čunino. Ad ɣeljeɣ s tmazirt, tenni d awar-inu. Ad ɣeljeɣ s tmazirt, tenni d awar-inu. Iwa ccayadini, arayda čunino. Iwa ccayadini, arayda čunino. Ad ɣeljeɣ s imeṭṭawen, x idurar n Arif-inu. Ad ɣeljeɣ s imeṭṭawen, idurar n Arif-inu. Ilaq nesreḥ llib, ad nkuniksi tigzir, ad nenɣ ad nessirib, ad nenɣ d acemmal, wa s lbaz yurin. Iwa ca ad iniɣ, ar ay d aǧun-inu, ad ɣenjeɣ s lmasiḥ, wa s yixef-inu, tenni d awar-inu, tenni d lejdud-inu, ad ɣenjeɣ s imeṭṭawen, x idurar n Arif-inu. Aceṭṭiḍ wa yeṭṭiw, meskin s icewwafa, semra yasegnu, wa iṭiri wenẓar. Aceṭṭiḍ wa yeṭṭiw, meskin s icewwafa, semra yasegnu, wa iṭiri wenẓar. Ar mani ma raḥeɣ, wayen yurin, Arif, Arif, Arif. Agraf d amkan-nneɣ, iwa ca ad iniɣ, ar ay d aǧun-inu, ad ɣenjeɣ s lmasiḥ, wa s yixef-inu, tenni d awar-inu, tenni d lejdud-inu, ad ɣenjeɣ s imeṭṭawen.